Pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanya iti kanuman. Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biya kita, kat nagkapag pagayam Ellen, iti Isabela. Kastoy man ti surat ni Ellen. Dear Lady L, sagbay ti amin, kablaawan kayo man pa'y itinaimbag nga oras yu adanunan to'y surat ko. May saa kadagiti na ayatamang tartarabay, kadagiti amin a drama kan programa yo. Naawisak mo ta nagsurat, takayat kuman nga ibinglay to'y padas ko iti biyag, ajak tupulos malipatan. Kasi man tirugina, Lady L. Agsagana ka anak, tadan ni Sir Gabe. Diyak kayat ti sumango kan kuha na tatang. Saan ko akayat day talakay agayam nyo? Iso adi yu ipilit kanya. Tadan kayat ayat ko. Ay, salit ka nga ubeg. Ay, siyak man lang ti makisango iti baknang nga pagayam ka. Kaya't gayam ti stateside na arat, Simon. Siyempre, matasar Iso pag-ayat ni tatang ti makisangsango iti day talakay. Tado ti iyot na amakan. Mabmabsog ni tatang iti kakaima sa pulutan. Kilawang nakalding Namuray agan anuda. Diyak to isukat ti kayan ayat ko iti day talakay. Agpaliiwak kan denggak ti pagsaritaan da. Sana pa'y pumanaw dito'y naglingada. Tapno mangag ko amin na pagsaritaan da. Baliwan ta ti saritaan, Simon. Kanong atlunan ti anak mo? Sana parekot day ta. Ha? Siya ti makamo iti anak ka. Kasarita to anay bag. Siya to madla ti masorot ta siya ti ama.
Awan ti maramidan na. No siyak, tinagtimag. Anya? Apay apinang namnama yun nila kay Gabi, tatang. Kuntit lang dahil dyan anak kau. Narigat mo't ano pa ba nakit adun ti kinaimbag nga impakpakita na kanyak. Da kayo laang sandak nga iraman. Adan kaayan ayat ko, tatang. Dangganak, Elaine. Saan ka akayat nga ipasobaw? Kayat ko lang nga nasayato ti masakbayam, intun awana kong nga abam. Apay, di mo kayat ti maadaan iti kabukbukudan abalay kan lugan? Di mo kayat ti maadaan iti katulong kan negosyaw? Di mo kayat ti biyag ananamay nga agid idda kan agtugtugaw iti naluknag? Tatang. Anak kau, agpanunot ka. Agpraktikal ka. Uray ta saan mo pa imot nga asawa dahi ta ano biyaw. Say-saya atom kit diti makisango ka ni Sir Gabi. Iti kasta, itad na amin akid daw. Nasingput na jabak nang. Naragsak pa'y. Napodno nga agayat na jay. Patsin na anak kau. Awan to Apollos ti pagbabawiyam. Sige, tatang. Ta ituloy kong ter aramidak. Bayan nyo, tapanunutak day ta na imbag. Agyaman nakmat, tadinak pinaay. Ay ayatan ka, Ellen. Iswadi kan tumabali na pahayan. Anya ka niti bagam kanyak ako nang. Maawatan nak kuma. No dagkat ako no asit gak ti dagulit ala kay abak nang. Ngamjak tututupan. Tasikat ay ayatek. Kayat ko lang ti mangala iti aramatan tang aglang ay. Sanak ngagkadkad iti dayta panggap mo, Ellen. Agtalaga kan ka. No anya ti maalak kan ko na. Kukwata adwa. Isong awan ti rumbang apagdanagam. Anadam nga ron. Tapno saan amakadlaw. Awan ti pagdanagam. Amok ter aramider. Kat duwata ama iranod iti daytoy. Da kayo ti pampanunutak, tatang. Isamayata kon asumango kanila kay Gabi. Ay na, agyaman ako na anak kau. Pinaragsak nak iti day ta pangedeng mo. Sige, orno sumunta bagbagim ta sumango ka ni Sir Gabi. Wan, tatang. Ay, inakarudan ibaga ta orayan na ka. Kahit kabayatan na, kasarsaritak pa'y laeng. Sige nga rod, tatang. Sumaruno ak adagos. Kinasaritak nga rod ni Sir Gabi, idiimay nagpasyar iti day di agundaway, Lady L. Kan kanayo na nakasangok, tunggal umayag pasyar. Aging gaarinog yakmetan adawatan iti agduduma. Kan noan niya pa'y dita. Cellphone man, kawas, alahas, kan kwarta. Itad na amin nakidawat. Nakaanos, Lady L. Aging nga iti na minsan. Kat kinid daw nan, di pa nagkalay sami. Anya? Agkalay satan ko nam? Apay, Ellen, saan mo kaya? Ako ang amin. Saan kami pa'y anagsinay ti kaayan ayat ko? Siyak ti makaamo makisarita iti kaayan ayat mo. Anya? Saan mo pa'y mat nga asawa? Awan ti maaramidan na no ikalay sakan. Riribukan naklakit din o kasta ti mapasamak.
pamalmalak iti kwarta tapno agulimek. Anya? Ulitek, sardengan na kanday jay. Kan agulimekan no mamalmalan iti pira. Talaga nga rod a pinayso na timbaga na kanya, nga ikan na ka iti kwarta. Wen, imbaga ka panunutet pa'y. Anya? Amang ano ibabawi na. Sayang mat. Inawat mo lata kuman. Uray ta itultuloy talatta mo ti relasyon ta. Ag sinarak kami pa'y matinton bigat. Kat ison ti panangawat ko iti ited na akwarta. Kat aramatan tanto day ta apumanaw iti daytoy alugar. Anya? Sa dino ko matipapananta. Mapantay ti adayo. Sa dino. Aday kit ko atagay Ilocos. Ijaytan nga agden na. Nasingpat na dyan nga ikit ko. Kabsa tinak. Sige Mark, sikat ti makaam mo. Anya ti kunayong ay bagayo tatang. Hey, saan gayam ang mapagtalkan da di akaayan ayat mo? Rupat kwarta gayam. Anya? Inla ko nakakanisar gabi iti 100,000 pesos lang. Anya? Ore kumamot, ano 1 million? Naglakat inang lakwan na iti ayat nakin ka. Nupod no dayta. Awan ti maramidak tatang. Uray pa'y agsangit ak iti dara, no nalpas nan nga inaramid. Talaga man, naiturod na ka ngayon lakaw. Isabay amaw. Adayumot lang ang nasaysayat ni Sir Gabi ngam iti dadya akita ti taaw. Saan nga min asarsardengan ni Sir Gabi? Iso siguro asim mo kon. Ay nasaan mo nga isakit anak ka? Naglawag mo ti kinarupat kwartana? Saan na mapagtalkan ti kasta kita ti taaw? Saan tayo napagsaritaan day tatatang? Amok ang maditirik nam anak ka. Katap no mabalis mo, agkalay sa kayon ni Gabi iti kabiitan a panaway. Itay pa'y akong kontakak ni Mark. Ngamjak makontak ti cellphone na. Naka-off. Padasag pa'y akontakan. Awan lata. Niikit na at taga Ilocos ti kontakak. Taintag na kanyak ti cellphone number na. Agyaman akta na kontak ko. Hello, asino daytoy? Siyak ni Ellen, nana. Di kayan ayat ni Mark. Intad na kanyak ti cellphone number yo. Tapno makontak ko. Nukas pangarigan tadyak makontak ti number na. Adda ka diditayan nyo ni Mark? Impakaam muna kanya kag diretso ijay Manila. Ngam imay dito idinapan alawas ta bumulbulod kanya kiti kwarta pag abroad na. Anya? Awan mo ti kasta na sasauna kanyak, nana. Idinapan abulbulan pa nga ipagpagnanan ti panagabroad na ta adam ti nagaplayan na trabaho ijay kunana. Kunakit di saan na napatuloyan ti mapan ijay abroad. Nana, mabalin ka di akontakan nyo ni Mark? Saan ka di nga adamot kun ka jay number na? Saan kun ang makontak da dyan number na, nana? Awan mo ti sabali a number na kanyak. Basta nagpakada mapan ijay Manila. Adda siguro ati nabulod na anayon ti pabulod ko kenkwana. Sige nga rod, nana. Agyaman nak. Inalilaw nak ni Mark. Nagsayaat mo titulagan mi. Ngam apay akasto'y tinaramid na.
kunak tumot asaan ang mapagtalkan da di Amark. Ang anya nga ita, inalilaw na ka. Tatang, Oray ubing kan guwapaw, no iroromon na kantaw, no pagladingitan na ka, ay awan serserbida. Oray mo't nulakay no kakaasyan kan ipatpatag na ka, rumbang apagyamanan kan iso ti pilyam. Iso ang makikalay sa kakit din kan kuana iti kabitan na panawag, sakbay ang makasirpat iti sa balay, at antun nga awan ti magimuram. Kung nasaysaya at magtanasapsapa anam amum ti Borik da di Amark. Narigrigat no ito lagasawa kayo sana kan tulukwan. Tanasaksakit na ita ang mapasamak anak kaw. Diyak yung pagarup nga lilawan nak ni Mark. Diyak pala si pagarup ang maaramin na tigas na kanya. Binutbutang mo siguro ni Mark. Isungain madayo. Apay pagladingitam unay ti yadayo na. Agyaman ka kay DLN, tanam amo nasapsapa ti kababalin na. Akabalan na ka nga ilako. Akabalan na ka nga lilawan. Idin to ta siya kat napudno ako unay kan ka. Amin na kiniddaw mo kat impay ko. Kan ipay kong tulat tapay ti amin na kidawem, maparag sa kalaan. Patakdaran kay ti balay, agraman dagiti dadakkel mo. Pagadalan kay ti driving, tayalaan kay ti kabukbuko da makotse. Kan ibagam, anya ti kayat mo, asa anak to abundeng amang ipaay. Maparag sa kalakid di. Sir, Gabi. Gabi latan ti yawag mo kanyak. Oh, anya, umanugod ka din nga kalaysata? Diyaga mo. Marinibo ka na kunay. Diyaga mo. Sumagmamano a bulan nga inananusan nak nga inayayo ni Gabi, Lady L. Nagladlading itak iti inaramid ni Mark. Aging gaan ay ayo ak a makikalaysan iti lakay abaknang. Ngam kasla nagpanislat ta ti barukong ko. Tanapilitan ak lang a nakikalaysa. Iti tao ajak met ay ayaten. Tani Mark at talaga ti ay ayaten. Nadlaw nga rod ni Gabi nga awan tirik nagkankwana. Ama pilpilitan ak laeng iti amin na banag. Nakita na asa anak ang naragsak iti danana. Iso at kinasarita na, kalpasan, tipan nakisarita na iti ama. Saan ko pakaragsakan ti kastya makikita kan ka, Ellen? Nakaladladingit ka. Awan hapulos ti ragsak mo nga orean niya pa'y tararamidek. Nga orean niya pa'y ti isagsagot ko kan ka. Adada, makonsensya kan masya na kan ka. Gabi. Marigna ka, di na kayayaten. Saan ka apilitin? Nadlang umit siguro. Ngum saan na kayatasawen kagura ka. Rara umik tirignam. Nariknak mati, napilpilit ngayat mo. Ngum maawatan kalata. Iso akin nasarita kong diyaman. Imbagakan kwa na, noan niya ti pakaragsakam, iso ti surutan, wenno aramidam. No kayat mong tagsublitidan na diamam, si papalubusakan ka. Nga, waray aglading itirignak, kayat kulahin nga naragsak ka. Kasta ti panagayat ko kan ka, Ellen. Di ka madanagan, saan ka asidiran? Saan ka babalawan? Saan ka kagura? Nuan niya ti pakaragsaka nga aramiden, ibagam kumata,
si papalubusak nga oray pa'y pakasakitak. Gabi, Wen, Ellen, kasta ti kinapudno ti ayat ko kan ka. Diyak kaya tagbalina managing bubukod kan ka, no saan ka man ang naragsak iti sidong ko. Saan ka nga agawid nga ima-ima? Pabalunan ka, tapno saan ka mat ang nakakaasing agsubli kadagiti naganak kan ka. da kayo matgayam tatang. Sumrag kayo. Kinasarita nak ni Gabi, may papan ka na kayo. Inururay ko nga itulod na kay Jibalay, ngumsaan kayo mo't anauray. Iso asya kong tiimay di taon. Nagsarita kayo ka din kan ni Gabi. Tatang, Ne, kapag nagsangit ka, mariribo ka na, tatang. anya ko mati pa kariribokam. Awan mo ti mangriribokon ka. Awan mo ti nakautangam. Awan mo ti karirib. Awan mo ti tinangalilaw kan ka alalaki ti madayawn. Awan mo ti makitak akurang kan ka anak kaw. Adaminan kan ka. Ngam kasta ka matlata. Saan mo kuman nga ipilit ti bagay iti lalaki anang talikod kan ka? Ipaayam kit di ti panagyaman ken subad ti tawan ng ngaon ken ka iti amin arigan. Saan ka ta subadam iti pamasakay? Tatang, masya na kunay ka ni Gabi. Diyan kay ayatan. At niya, lukas ka, panawam latan ni Gabay? Tatang, Ay, awan ti maramidak Elaine. Makaamo kayo nagsarita kin ni Gabay. mariribo ka nagtatang. Kaya't kundi agawin. Nga masya nagmat ka ni Gabi. At sino nga to dito nga umawawag? Diyak mo't am-amo ti akin number ti daytoy. Number mo ti abroad. Hello? Hello, Ellen. Ni Mark daytoy. Mark? Siya ka ron. Imawagak ta kumustahan ka. Ken agkidawak iti pamakawan iti nagbitutakan ka. Nalpasan ti amin. Amok ang nasaktan ka. Mabay na kami na mangipudnukan ka. Ado ti utang ko anang ipagpag na iti papeles ko. Tapno makabrudak laeng. Tapno makaunakmet iti kinarigat. Tapno maipaay ko ti kasapulam. Kanti agbalin a pamilyata. No, data ko mati nagkagasat. Mabay na kiti kasasahad ko iti biyak. Diyak kayat atay tanto ti santa pagkinawatan. Awan ka din ti bagam? Pakawanan na kuma, Ellen. Napakawan kan. Kan addan asawak. Amok dayta. Kan amok mo't asaan ka naragsak iti dennan ni Sir Gabi. Naragsakak. Nasayat man, no kasta. Tadyak kayat nga agladingit kay ti sidong ti sabali. Kat sapay la kuma. Tagtultuloy dayta ragsak mo. Ken ragsak yo adwa. Agyamanak. Tiladawan ni Gabi iti diding. Ubing pa iti dayta aladawan. Nagtaar. Nakaamamo ti rupa na. Sa bagay, adapay mo't lang nga na itaalakayan no talaga aming mingak. Ngamno apay adyak maayat.
Gapo siguro takas laamak laangan. Ellen, Gabi? sana ka nagaw-awid iti duangal daw. Ta sigurado adyak may turan ti kaawan mon. Kat maragsakan ka nakakita kan ka, Ellen. At da ka pa'y matlagayam ditoy. Ang apay nga aglulwa ka. Gabi? Da ka di sa bali parikot mo? Mariribukan nak. Anya kumati pakariribukan. Kat si papalubusak matan kan kang agawid. Nga oray nasakit unay kanya. Ti panagin na dayuta. Diyak kaya't ngagladingit ka. Anya ti kayat mo asawan. Masyarakan ka. Dahita ka dilain ti makagapo. Mapasan ka pa yan agawid. Inarakop na. Kat Diyak ka mo. Masyarakan ka. saan ako napanunutin? Maklong ko ti amin. Kaya't kung amin ang naragsak ka. Diyak kaya takasla kala balod iti danak. Isu nga inikan ka na iti waya-waya. Bigbiga kami na kinaimbag mo. Awan na pulos di magunakan ka. Nakasaysaya at katao. Katagyaman nagtamaawatan nak. Ang yaman nak. Nalagan tirik nak nga gawid. Kastoy tiriknak. Sa anak matlata na ragsak, katada akong diti pagtaangan mi iti sumagbamanon a bulan. Pampanunutat lata ni Gabi. Ellen, anak. Malmal day ka mutlat ta. Apay ka day. Mapampanunot ko ni Gabi. Nakananos kanyak. Pinagserserbyan nakakaslamay sa ka prinsesa. Kinawasan nak iti agkakang ina, kan agkakapintas. Binusog nak iti agkakasustansya kan agkakaima sa taraon. Kinasyan. Rinaam kan inayat nak iti napudno. Kaskas di a pinanawak. Ngam, naawatan naklata. Ay, anya nga ro ti planom ita. Kayat mo ti agsubli iti danana? Nalpasa ko na pimanaw. Mabain ako nga agsubli. No maamuan na akas tatirik ng ita, pakaragsakan na lakit day. Tatang, kailiw ko ti kinadungokan kinaanos na kanyak. Mariknak itan nga ay ayat at gayam ni Gabi. Isulakit di daytan ni Gabi. Umay nakansukunan tayo nawagak itay. Ha? Kasta ka di tatang? O, sige, tainakluktan ti Ray daw. Ellen, Gabi, sumra ka. umay kan sukunin. Namak kinitatang mo akailiw na. Di mo lang mo matayak matan iti iliw kan ka. Katanya naragsak ko'y dinamuak nga damot gayam patagkukan ka. Pudno day ta. Ay-ayatan ka unay, Gabi. Agyaman ang Diyos ko. Agyaman ang Ellen.
Siya kung ti karagsakan di tangal daw. Kayat ko celebraran da ito'y. Uwan, Gabi. Selebraran ta da ito'y anak karagragsak nga aldaw iti biyag ta. Kunak no saan ko amaayat apulos ni Gabi, ngam nagbiddutak Lady L. Na-develop lang ti ayat ko kan kuana, tanakaanos, man nakaawat kan manangipatag. Naparaburan kami nga rod iti may nga anak, kat awan apulos ti makunak kan kuana, kas asawa kan ama. Aging galangan dito'y Lady L, katagyaman ak unay numapili yung amay drama to'y padas ko kanayat, ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Ellen. Nagasat ka, Ellen. Tanupay dakas ti pinsar mo idiununa na kin ni Gabi, kat nasaya at lata tinagtungpalam. Taadon tinaisagmak, gapo iti panagayat iti pira. Di tay kumagbalin a rupat kwarta. Di tay manglamang ken mangloko iti pada at tao, para lang iti bukod tayo nga interes ken pagimbagan. Iti sabali a bangir, uray bimato ti puso, marunaw dayta, babaan iti kinaimbag. Itultuloy mo kumangaro ti agbalin na nasayat nga asawa, agbalin ka apagwadan, tabaya ti panagdan nayo, makasalaw kayo latta iti mabalin apaka iti kulan nyo. Ngam imula tayo iti panunot tayo, nga amin abanag kat kabailan tayo asarangtan, basta nagamuran iti ayat, titunggal aramidan tayo. Saan lang nga para iti asawa, wano kaayan ayat tayo? No di kat para kadagiti amin na tao. Tati ayat kat naanos kan naasi. Saan anaimon? Saan anapasindayag wano natangsit? Saan anaalas ti kababalin na? Saan anaimot? Saan analakang agpungtot? Awan imimpunan na asakit tinakam. Saan napakaragsakan ti dakas? Pakaragsakan nakit di ti kinapudno. Ti ayat kat iturod na amin abanag. Mamati ti amin. Mangnamnama iti amin. Ibturan na ti amin. Ti ayat katagpaot nga agnanayon. Alakastan Ellen, katagyaman nakiting ka pa nagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika JR. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, iti direksyon Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Love Letter. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!